Halo YouTubers, ketemu lagi dengan gua, Asep Ayari. Kali Oke guys, kali ini gue sedang berada di Padang Ganting, tepatnya di Tanah Sirah, Batu Sangkar, Kabupaten Tanah Datar, bersama ketua tim dari Levis RD, Koko Pito. Oke, Ko, gimana, Ko, sekarang, Ko? Berburu babinya ini tempatnya gimana gitu? Agak ekstrim arenanya, Bang. Wes. Jalannya melalui jembatan, jembatan gantung. Sekarang lagi nunggu YouTubers juga. Lagi nunggu YouTubers nama Anto Kuso Channel. Setahun, udah setahun lah. Nah, udah setahun ya, udah kira setahun. Oke guys, kita tunggu aja. Mudah-mudahan mendapatkan hasil yang bagus. Oke guys, sekarang kita melewati jembatan gantung dari tempat perburuan sekarang. Oke, sekarang kita lagi mendaki bukit. Sampai jo awak di ateh ko. Tu di ma awak standby di lai ko? Siko jo standby ko. Ya. Nanti YouTuber sile tadi. Wah, nanti YouTuber Anto Puso tadi dulu nah ko. Ko bantuak di bawah ko lah mulai mangaja urang sanak. Ko kalau Ah, Ranto. Basah baju. Di situ tadi awak lah kisah, lazim dari sini tadi buka tu. Awa tampek bisuak pagi. Eh, ko parak sangaik banyak jaran ah. Oh. Sawah lakang mah, lakek pinang. Tampek awak dulu tu. Oh, iyo. Yo. Yolah. Tampek bawah tadi dia ya. Kek nan mantok ya. Mak. Samik ketek di bawah yang mantok. Di sawah awak masuak tadi. Tagak. Siap lai. Kandiak lah ka kamari. Mak tagak, Bah. Mak tagak. Mak tagak. Kamari, pai, Mak. Oh! Wah! Kawan, mintak deh, gilo. Naiak ya. Aduh, dulu bawah dia.